Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du fa ya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa khalaqaidun ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Wa khalaqaidun wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annihaku sunati faman rohiba an sunati falaysa minni. Mari baca istighfar 3 kali. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Sudah siap? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Handoyo Asih Prastyo bin Mamat, ya. Saya nikahkan dan kawinkanku dengan Suci Romlah binti Isnandar almarhum yang walinya telah wakilkan saya kepadaku dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang Rp230.819 serta perhiasan emas 17 gram telah kau bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Suci Romlah binti Isnandar almarhum untuk saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Baraka alaika wajana fina fi ghair. Allahumma ali bainahuma tabaina adama wa hawa wa ali baina Ibrahim wa Sarah wa ali baina sayyidina Muhammad wa siti Khadijatal kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Robbi habli minas solikin, Robbi habli minas solikin, Robbi habli minas solikin. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna jatinabah. Allahumma arzuq lahumma rizqan halalan, rizqan hathiro, rizqan wasi'a, rizqan mubarakan fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Sakniki Mas Handoyo Asih Prastyo pindah